Kasi imwe mukuyimanya ifwa ya kachetechete? Ifwa ya kachetechete yikuchitika para imwe mwafwa, para imwe mukatanga yayi ku chalichi, para imwe mukavwaranga yayi kwali ni uniform ya umanyano ya kwali nja madotana. Mbwenu para imwe mwafwa, dazi lakusunga lira mbwenu ŵakwiza, wose ŵakukhala chete chete kuti ŵati imwe muwone mbwaza, kuti ŵati imwe muchite soni, kuti ŵati imwe muvifyonthe. Sono ŵakwiza para ŵa chalichi mbwenu ŵakwiza ngati ma common members ya society. Iwo ŵeneko ŵakuwona ngati para ŵapanga vira, ŵapange ŵanthu wose kuti ŵamanye kuti, oh, ifwa yane yizamutowa yayi. Kweni yayi, imwe ŵa chalichi imwe, ndikuwongani, ndikuwongani chifukwa chakuti ku ifwa yane kuzamkuŵa kachetechete. Ndikuwongani chifukwa chakuti ku ifwa yane ŵazamuniŵika ine mbabale ŵane nade. Ndikuwongani chifukwa chakuti mwandiwoneska icho imwe muli. Ifwa kale yikaŵanga kuti muzi na mizi yakuzingirira ndiwo ŵasunge munthu. Kweni yayi, sono ŵa chalichi ŵali kwiza ngati ŵa mafia ŵa ku Italy amwene. Ŵakwiza para mbwenu, ifwa munthu uyu wafwa kumumanya yayi, ifwa uyu munthu wafwa ni m'bale wawo yayi, kamulisha kwali nkhakuno uko kakwiza para, sima number 1. Nkhuku yira ŵakoma, chiya, ŵalisi. Ŵalisi ŵiza na mnung'una wawo. Chiya chinyakheso ŵapasani ŵanung'una wa ŵalisi. Ŵalisi ŵiza na mayi busa, ŵapasani chimuwongo. Mbwenu ŵeneko ŵa ifwa ŵakulya kavichi, masingu. Mbwe ŵeneko ŵalisi, ŵeneko ŵa ifwa ŵakulya kaviwanga nthi. Sono chalichi mmamizi mulapanga take over administration ya ifwa kale para munthu wafwa. Kufika pa nyumba penja ni ŵafumu. Tikukana cha, pempherani danka kuti ŵanthu ŵangawana vichi, na matenda ya mitima. Piyerani mu nyumba, julani makani. Yayi, Morton Baghaya wachita vichi, watileka. Ayo, chitengero na. Pakulira mukoŵerenge. Ndi muti kukhalira moyo wa mukaya. Kweni para tafuma apo, ŵakupanga take over mbantha, ŵanyamata ŵa pakaya. Sankhani food committee. Ŵanyakhe ŵali kutali nyengo izi magalimoto kukayavyanga. Ŵakaphali ifwa kwali nkhusisya, ŵakaphalisha kwali nkhusowoya, ŵakatumiza telegram. Ŵali ku post office ŵakatumiza makalata, ŵanthu ŵanyakhe ŵali ku Joni. Ndi muti kenderanka. Dazi lakuyika ifwa lakwana, chiwuru chikwiza para. Ŵanyamata wose fikana pa jimani vichi, jimani mawono. Noti kuti kwali ndalama yayi, ŵaphikirana ŵakati mbwenu. Ŵazimayi, lutani kasonkhesani vuna, vula, kasonkhesani ufu. Ŵanthu ŵaphike para ŵalye. Tilire munthu ula 3 days kumeta, kumeta na sisi mbwenu tichite vichi. Tiparanyikane, ndimwe ifwa tikachitiranga. Kweni sono ŵakwiza para, ŵakuza katiphalira kuti vichi. No more vakumetana ivi. No more vakuti vakuti. Mupange umu tikuchitira isi, mupange umu tikuchitira isi, mupange tikuchitira isi. Sono ifwa tikukhala ngati tili ku vichi, ku Europe. Iwo ŵakuwona ngati ni vachalichi ivi kwali ni vachiuta, nakumanya chakuti iwo ichi chakupanga ichi ni kachara, ni chikhalidwe cha ŵazungu. Ŵakwiza kula ŵavwala vimadiresi, mbwenu iwo ŵakuti imwe sinthani chikhalidwe chinu ichi, chifukwa pali ivi mukupanga ivi ni va usatana ivi, ivi mukupanga ivi ni va uchiŵanda ivi. Sono mupange ivi, tikupanga isi. Mbwe ŵakwiza kula ŵakocha tumavichi kwali tumasembe twawo, ŵavwala madiresi. Isi chikhali chitili tikuvwala madiresi izi. Isi tukhali tili tikupemba moto mu kasembe kwali kuchita vichi. Ivi ni va satanic mufuma navyo ku Italy ivi. Sono para tiweresi kula isi tikaŵa, so tanyakhe isi tikopa yayi. Timanye kuti ine para nafwa, ine nafwa pa. Kwali mwamujima yayi, dindirani, vinu ivo. Ine mbwenu nitambe kuvunda, niti ngununkhishani mwekha. Kwali mwamupereka yayi ufu, vinu ivo, ine nitilye sima ha ndafwa kale. Kwali mwamkwizako yayi ku mawono, vinu ivo, kuli ŵanthu aŵa ŵakatemwanga inu ŵazamuchita vichi, ŵazamukwiza. Kwali mwamujima yayi, dindirani, vinu ivo, kuli ŵanthu ŵamujima dindi. Kweni isi para mundajime cha, mbwenu nitambe kuvunda, mwekha ni muti chupukenge. Ŵakuti, mafilosofi yakuti, kopa ifwa yayi, chifukwa chakuti ifwa para palije pano, ine ndilipo. Para ifwa yiza, ine palije. Ndiyo mu Chizungu apa. When death is not, I am here. When death is, I am not. Ine na yifwa tizamukumanapo. Para ine chalipo Morton Baghaya, yifwa palije. Para yifwa yija, ine naukapo kale. Uwongo uwu waleka kuganiza, kuŵaŵa naleka kupulika. Ni munthuso yayi, ni wakachichivichi. Nanga ati kwali motaya mu nyanja, umu kwali motaya nkhuni. No control. Sono vakuti mwize kuno, muzakatofye yisi kuti yayi, imwe pala mundavwali uniform yayi, mundaguli kwali vichi, mundaguli card, mundaguli membership, mwenu pa yifwa yinu tamuchita vichi, ŵakwiza pala mwenu. Lekani, kavulani uniform, pala kamunthu kanyake kavwala uniform, no kwimba sumu yayi, mukuwoneska waka kuti chimtima chinu chira chakuti vichi, chakutinkhana na ŵanthu, hateful. Mwakuti muwoneske yayi uyu munthu wafwa, wakalutanga yayi ku tchalichi, kweni ise ndise ŵa tchalichi, tikupemphera waliyose, tikuchita vichi, mbwe ŵakwiza pala kumulomo ŵawumba ngati vimwazha. Kuwoneska kuti tchalichi ni vichi, ni mafia. Chikuwoneska kuti tchalichi ndi heni, chikuwoneska kuti ku tchalichi ndi kukusanyika ŵanthu ŵaheni. Sono yayi tawonga, ise kayifwa kithu kazamikwa vichi, kakachetechete, peace. Kwimba, ŵazakimbe ŵakwaya ŵa mamizi. Ŵakwaya ŵa mamizi ŵala ŵakwimba visheshe, ŵala not kwimba sumu za tchalichi. Ŵazamkwimba sumu izi ŵikimbanga kale pa yifwa. Para tikumeta napo chisheshe kucherezga ŵanthu usiku wose kwimba sumu za kukaya. Tiŵerengani, tiŵerengani, taŵerenga, ŵerenga. Tiŵerengani, tiŵerengani, taŵerenga, ŵerenga. Tiŵerengane, tiŵerengane, taŵerenga, ŵerenga. Ni umo tizamuchitira ise nthena, ni umo muzachitire pa yifwa ya ise nthena, visheshe pyo, no ŵachalichi, no uniform, no mbusa wakwiza pala kuzapusika ŵanthu para wawona kuti, oh, pa yifwa apa mphakuthukira, pakomeka ng'ombe apa. Mbwe wamba kupemphera, mwe Morton Baghaya, mukhalenge nga Morton Baghaya, mwana muwemi, umu nkhuyera pa nthena wali kuchanya. Morton Baghaya wakaŵa munthu muwemi chomene, mwana wakutowa muswesi. Munthu wakunimanya na kunimanya Chakamlisha, kafuma ku Karonga uko, kafuma ku Mzimba uko, kafike ku Rumphi, ku Mlowe uko, kakumanya na kumanya cha. Kakupusika ŵanthu. Kweni para iwe ukaŵa kwali ni, para ukaŵa mukavu mbwe wafika para. Mwamkupya imwe, mwafwite, mwamahule. Pempherani vinthu vya kweni ise umu muli kwambira venevivi, venevivi. Watora ni Yehova mweneko. Nadi, munthu waleka ŵana ŵachoko ŵachoko five. Munthu waleka mwanakazi, mwana, walere yekha mabilu mu town. Mbwe mukuti watora mwanarume uyu ni Chiuta. Chiuta uli uyu wangatora munthu wakuti mara kuti wamuleke kuti na umoyo walere ŵana ŵakhe? Utesi. Munthu wachita ngozi, muti wamutora ni Chiuta. Yayi, nthena, yayi. Chiuta waŵe kuti wali kunadi uku mpha wachita, wamponoska munthu pa ngozi. Chilichose mukhumba muwine. Para kwachitika ngozi, aŵa ŵafwa, watora ni Chiuta. Aŵa ŵapona, waponoska ni Chiuta. Muwonge Chiuta, wamuponoskani pa ngozi. Utesi. Ŵafwa pera ŵachitika uli, Yesu wawonanga yayi? Yayi, aŵa nawo watora ni Yesu. No, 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 no. Zomerezgani kuti charu ichi chili normal. Vinthu vikuchitika, vinyakhe vikuchitika, yayi. Ndi game ya vichi, game ya chance. Sono yayi nawonga chomene, nawonga chomene ŵina chalichi, nawonga chomene ŵina mpingo, kuti ku yifwa yithu muzamkwizako cha. Aŵa ŵazamkwiza ku yifwa ya ine, ŵankhazi ŵa ine, ŵalongozi ŵa ine, ŵazinung'una ŵa ine, ŵazengezgana ŵa ine, ŵasibweni ŵa ine, ŵafumu ŵa ŵamuzi, aŵa tikagwirizana nawo, aŵa ŵakandimanyanga, aŵa nkhachitira viweme, aŵa ŵakandilengera lusungo, ŵize para kuzakataya, nchifukwa chake ŵakuzungu ŵakuti ma remains. Ine ndamara kale, palije. Nanga ŵati ine thupi lane mukatore kuti yayi kapasani nkhumba, no control. Nanga ati ine thupi lane kapasana ku medicine, olo kuno ku China kuno ŵazakati yayi, mufike apa mbweni muchitire tikochani waka ŵatumize vyotupera kudandaula yayi. Ine mudandaule nane ndichali wamoyo sono. Mudandaule nane ndichali wamoyo sono. Ka Morton wakupanga vichi? Ka moyo wake wakukhala uli? Ka na ŵanthu wakukhala uli? kawa kuchita zawe, kawa kutemwa, ndi hule, kawa ni mkhungu. Ŵanthu para ŵakhumba kupemphera ŵalute ku tchalichi. Dazi la ifwa ndakuti ŵanthu ŵalire, ŵanthu ŵadumbirane za mpisu wakaŵa m'bale withu. Pasibweni wake kuti uli akaŵa mwana muwemi wakupulikira. Not kuti paka na ivangeli likhire. Kuluta ku ifwa, ŵakukaŵika maluŵa, ŵakumanyana, ŵakumumanya ayi, ŵakumumanya ayi munthu uyu wafwa, ŵachalichi ŵaŵika maluŵa para. No, ŵakupanga take over ifwa ya ŵeni. Vikwenera kuŵa nthena yayi. Para munthu wafwa, ŵalekani ŵabale ŵawo ŵalire, ŵalekani ŵabale ŵawo ŵayowoye. Imwe perekezgani. Mumanyengeso kuti pa ifwa apo palije icho mulicho wangapanga icho chitisinthenge uku munthu uyu wakuluta. Para waluta ku Gahena, wakaŵa muheni ntchito zakhe, nyengo yamara kale. Para wakaŵa munthu muweme, wakuluta kwa kuchanya uko, nyengo yakwana kale. Sono para mukafika pa ifwa para mbwenu mukupharazga, mukupoma viwawa, ngati kuti panyakhe munthu yura mungamung'anamura uku wafwa kale. Para waluta ku Gahena, mbwenu waluta kale ku Gahena. Sono chonde ŵina tchalichi, chonde ŵina tchalichi, lekani kupanga hold society at ransom. Lekani kupanga hold society at ransom kuti imwe mupange stroke ma egos yinu. Ifwa nja ŵeni. Muluta uko mukamara ufu. Mukunyamura, tindapulikepo yayi kuti yayi, ŵachalichi ŵaperekako 50,000, ha. Mukuluta uku kwali muliska wakulya allowance, muliska wakuluta uku wakalyaso chisima mbumbumbu, sima ya ŵeni. Ifwa ya ŵeni. Sono yayi, tingapanganga nthena yayi, tingapanganga nthena yayi. Ifwa ŵalekerani ŵeneko ŵalirane, imwe lutani kaperekezgani, para mukhumba yayi, ngati mukwamkuŵira ku ifwa ya tanyinu isi. Ho, isi we don't care, we don't give a vichamati. Etu, imwe khalaninge nthena kamukujitora, mujitora kuti imwe nimwe ŵavichi. Ŵaweme chomene tanyindi si ŵaheni. Imwe mukujitora kuti imwe ndi ŵavichi, mwamnjira kuchanya, imwe mukujitora kuti isi ŵeneko ŵa Chiuta imwe. Isi tose ndi vindere, kasi nthena. Sono yayi, mukhalaninge, khalaninge, khalaninge. Ku ifwa ya isi, phewa kanthena ŵanthu ŵakasumwi zamkwimbika kuno, zamkwimbika uko, sumu za vichi? Sumu za visheshe. Sumu za visheshe. Aŵa ŵakatimanyanga, aŵa ŵakatitemwanga, ŵasonkhane pa apa timbani sumu. Ŵina mukwechi, ŵanthu mbanandi chomene kukaya uko, ŵakuti ŵamuchita vichi. Not kuti yayi ŵa CCAP ŵize uko, ŵazabane ifwa, cha. Not kuti kwali ŵaKatolika na madresi yawo ŵafike uko ŵazakatiphalire vyakuchita, cha. Izani ku ifwa yithu, para mukutimanya. Izani ku ifwa yithu, para mukutipulikira chitima. Izani ku ifwa yithu, para muli ŵabale ŵithu. Kweni not kuti mupangisenge kuti isi tipo tikhale ngati kuti, ya, isi ndise ŵaheni chomene. Uyu ndiye wakaŵa Satana wa Satana kwiza kula, para muzimayi nyako wavwara uniform wasoka, ukamvuliska, ukamkoropora duku kula ngati kuti vichi, ngati wananga. Mukupanga treat society kuti yiŵe ngati vichi. Tili ku Italy, tili ku Sicily uku, iyo ni mafia behavior. Iyo ni mafia behavior. First of all, munthu walipire misonkho kwa imwe. First of all, munthu, he should belong ku cult yinuku before you can offer service. That is mafia behavior. Sono yayi, tikumphalirana waka kuti isi tanyinu isi tapona chomene pakuti vichi? Pakuti pa ifwa yithu kuzamkuŵa kazizizi, kuzamkuŵa bata, kuzamkuŵa mtendere, aŵa zamlira ise, mbeneko ŵeneko. Kuzamweka phere chifukwa chakuti mukamwanyithu imwe, phere mukanicha. Kuzamkwimbika visheshe ka imwe anyithu imwe, Vicheche mukukanizga, eh? Kuzamvinika ng'oma chifukwa chakuti kayimwanyitso imwe ng'oma mukukanizga. Sono yayi, tawonga chomene. Aya ni advantage yithu. Good for us. Para muzamkwizako yayi, zinu izi. Sima yizamtupa. Mina baya zakoroke. Kwali muzamchita viche, vinu ivi. Isi tikupwerera yayi. Kweni vakuti mwize kuno kuzakatiphalira chakuchita ifwe ŵayithu. Vilekeke ivi. Vilekeke ivi. Ma procedures ayo mukupanga imwe ayo mukunena kuti isi ayo tikupanga ga satanic. No. Ni chikhalidwe waka. Not kuti para ŵimba usiku wose pa ifwa ndekuti ŵakupanga worship mizimu yayi. Not kuti para ŵaŵika kwali makhuni uli mu dindi ndekuti mbufwiti yayi. Tikumanya kuti ni chikhalidwe waka. Kweni mukwiza kula, mukuzakatiphalira vakuchita, mukutipanga lecture. Mukutipanga lecture. Imwe mukumanya cha kuti imwe ivi imwe mukupanga ndi tradition ya ŵazungu, ndi tradition ya Mayuda, isi ndise Mayuda yayi. Eh? Sono tilekerani ifwe. Tilekani tilirane. Tilekani tichite vichi? Tipange ivi tikupanga taŵeneko. Vyaka vinandi chomene takhala ku Malawi kuno since 15th century. David Livingstone ya wiza pauli? Wati wiza isi tikasungana uli kale. Kuti sono imwe mwize pano, muzakatipange ngati isi kuti ndi vinderi. No. Nthena yayi. Sono ine ndili wakusangwa chomene kuti pano nazakathika, pano nazakapwa ku ifwa yane kuzanguŵa bata. Kutimba waka vicheche kula. Kutimba waka vicheche, kuli tuwanyamata uku tukumanya kwimba tusumo twa mukaya. Ŵana ŵalanda mbakusuzga, ŵana ŵalanda mbakusuzga, ŵana ŵalanda mbakusuzga, uyo wayichimbe wananga, mama mwe, yaye, mama mwe, yaye, amkokolimbwa, amkokolimbwa. Bwente, ŵanthu usiku wose kuimba sumu kubezera tiyi. Tikupanga celebrate moyo wa dada Morton Baghaya. Chikaŵa chindere, chindere chithu. Wakaŵa mwana, mwana withu. Not kuti mwize para kuzakapangisa ŵanthu kuti ŵawopenge. Mwamkupya. Muli vindere, mukhale mwakuti mwakuti mwize ku chalichi kwithu. Wa Seventh Day nanji. Mukapempheranga pasi pa dazi ule. Para zuŵa lanjira mukachita uli pa chinkhonde. No. Forsake. Yayi, so ndipo ndakhumba nilivyanepo namwe, ine ndine Morton Baghaya, chindere cha mvicha mati, chindere cha mnyumba mkate. Chindere cha mnyumba mkate. Tawonga.